بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالبركة والإنعام. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد. Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, ер рузбан ди Дала беркате долда, вай мел леладер Даьла духьа хилда. Веза хинна волча Дала йоах ший сий долаш долча Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Веза хинна волча Дала йоах: даа а даа, мала а мала, исраф ма де, хӀана аьлча исраф деш бола нах Веза хинна вола Даьла дукха безаш вац. ТӀаккха исраф яхар фу хилда аьннача тӀехьагӀа, моллагӀа хьаштана сов долаш дола хӀама да из. ТӀаккха вайна тахан латтача заман чу бӀаргаго, да холчахьашка вай дахача а, дукхача метташка а, вай цига истолаш мел диза да, вай цига истолаш дуадар, дуадоацар ӀотӀаоттаде, нагахьа санна цу истола тӀара хӀама дӀакхоссе, нагахьа санна дӀа ца юаш, нагахьа санна талхе, цо исраф хул, из хьарам да. ТӀаккха из хьарам хӀама, из исраф да, из исраф деш бола нах Веза хинна волча Даьла уж дукха безаш вац, цул совгӀа хьарам да из. ТӀаккха вай фу де деза цӀенна аьлча, эггара хьалха из истола тӀа ӀотӀаоттаеш йола хӀама, цу истола тӀа ӀотӀаоттаеш йола хӀама лорае еза вай. ХӀана аьлча из дӀаюаргйола хӀама, из мара ӀотӀа ца отташ. Нагахьа санна истола тӀа ӀотӀаоттаяь, цул тӀехьагӀа из яа хӀама Ӏохайна волаш вола саг, из а лоравала веза, шийна совленна хӀама юаргйоацаш. Хьажал, тахан вайна вай истолашта корадоагӀаш латташ дола из ниӀмат, из даар, Элчан, عليه الصلاة والسلام, не то что Элчан, عليه الصلاة, цо даа доацаш, цун бӀаргадайна доацаш даар да из дена. Цун бӀаргадайна доацаш дола ниӀмат да из, пайхамар волаш а хьай. Цу Веза хинна волча Дала эггара чӀоагӀа дукха веза волаш а хьай, Элчан, عليه الصلاة والسلام, кхыметтел бӀаргадайна доацаш долаш дола даар да из дена. ТӀаккха из ниӀмат, хӀанз тахан вай дувцаш дола из ниӀмат, из даар вайга кхоана долаш долча къематдийнахьа хоаттаргдолаш да. ХӀана аьлча Веза хинна волча Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Цу Веза хинна волча Дала йоах, кхоана долаш долча къематдийнахьа укх дунен чу вайга хинна долаш дола ниӀмат, цу истола тӀара даар, из мо ниӀмат хоаттаргда шуга, йоах Веза хинна волча Дала. Цул совгӀа вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, из хоаттаргдолаш хиннар белгалдаьккхад сахьихь долча имам Муслима дийца долча хьадисагахь. Цхьан дийнахьа вай Элча, عليه الصلاة والسلام, араваьнна хиннав. ТӀаккха из араваьнна волча ха, да нах ара ца бувлаш йолча ха хиннай из. Да цхьабола Ӏаламнаха из ха делкъа ламаза ха хиннай йоах. Делкъа ламаза хан геттара чӀоагӀа яйха йоландаре, берригаш нах Ӏинкал сайца хул, из бахьан долаш, цу хана чухь Ӏарбаш арабувлаш хиннабац, хӀана аьлча Ӏарбий мохк мел бӀайха мохк ба вайна ха ма хой. Элча, عليه الصلاة والسلام, цу делкъа ламаза хана чухь араваьннав. Араваьнначул тӀехьагӀа вай Элча, عليه الصلاة والسلام, Абу Бакр Сиддикъаи Ӏумараи духьалкхийттав. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа Ӏумара духьалкхийттачул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, хаьттад, Абу Бакр Сиддикъага, Ӏумарага хаьттад: ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة؟ Укх хана чухь шун цӀеношкара шо арадаьха долаш дола хьашт фу хьашт да шун, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, хаьттад. ТӀаккха цу шинне аьннад: قالا الجوع, моцал я, аьнна, аьннад цар. Хьал моцало арадаьхад тхо, аьннад Абу Бакр Сиддикъои Ӏумарои. Цул тӀехьагӀа вай Элчано, عليه الصلاة والسلام: وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما. Хьажал, аз сай дегӀ доалахьа деш вола АллахӀа дув буъ шоана, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, шо арадаьха долаш дола хӀамано араваьккхав шоана со. Цу моцало араваьккхав шоана со, аьнна, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цул тӀехьагӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьадувла сона царна, аьннад Абу Бакр Сиддикъага, Ӏумарага. Цу ансарех волаш вола ший сахьаби волча бахаб уж, из Абул-Хайсам ибн Тайхьан яхаш хиннав из сахьаби. Из ансарех волаш, Элча, عليه الصلاة والسلام, геттара чӀоагӀа дукха везаш сахьаби хиннав из. Цул тӀехьагӀа цу дӀабахача тӀехьагӀа из цӀагӀа хиннавац, хий да ваха хиннав. Цун сесагаца цхьана къамаьл даьд, сесаго моаршал хаьтта, иштта хий да вахав из, дукха ца гуш юхавоагӀаргва, чувоагӀаргва, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, вай Элча, عليه الصلاة والسلام, сабар де дӀаэттачул тӀехьагӀа цу дукха ха ялале из чувенав. Чувеначул тӀехьагӀа иштта беркате болаш ба уж хьаьший, уж беркате болаш хьаьший бӀаргабайначул тӀехьагӀа, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар, Даьла Элча геттара чӀоагӀа дӀавахав из. Вай Элча, عليه الصلاة والسلام, геттара чӀоагӀа мара велла, Элча, عليه الصلاة والسلام, мара велла, из болх моттиг яьй цо дена. ТӀаккха цу сахьабичун цхьа беш хиннай, цу беша хурма гаьнаш хиннай, хурма гаьнаш яхаш беш хиннай цун дена. ТӀаккха цо фу даьд аьнначул тӀехьагӀа, из хурма гаьна Ӏинкал цхьа кӀувсалг Ӏотасса, вай Элча, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумар Ӏоховшабаь, из ший хьадена долча хий цунна Ӏоотта-оттадаь, ваха-ваха, из хурмай говдалгаш даьхад цо дена. Из хурмай говдалг, цу тӀа кхаьча хурмаш хиннай, кхачанца йолаш хурмаш хиннай. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хурмаш Ӏооттаяьчул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, айя, кхаьча йолаш хурмаш хьаяха-яха кхоачам бе бар аьнна аьнначул тӀехьагӀа, цу сахьабичо аьннад, цу ансари волча сахьабичо аьннад: «Я РасулаллахӀ, цхьаволчунна кхаьча йолаш хурма яа чам болаш хул, цхьавар кхаьчанза йолаш йола хурмаца чам болаш хул. Оаш шоайна хетар, бакъахьа хетар, шоашта чам болча юаргйолаш, из бахьан долаш хьаяха еза», аьнна, хурмаш Ӏояхкача тӀехьажал, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ, Ӏумара уж хурмаш яьй, цу тӀа из хий Ӏотӏабеннад. Хьажал, цул совгӀа цар даь хӀама дац. Цу гаьна, цу хурма гаьна, цу инкал уж хурмаш яьй цар. Цул тӀехьагӀа уж хий Ӏотӏабеннад цар. Элчано, Ӏалайхи ссалам, моттиг йистеяьннача тӀа Элчано аьннад: «والذي نفسي بيده لتسألن عن هذا النعيم يوم القيامة». Сай дегӀ доаллахь дужа АллахӀа аз дув ма буъ шоана, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх ниӀмата хоаттаргда ма шоана кхоана долча къематдийнахьа. Хьай ниӀмат да, кхоана долча къематдийнахьа шоана хоаттаргдолаш ма да, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий. ТӀаккха из бахьан долаш, тахан вайна бӀаргагуш латташ йола ниӀмат геттара чӀоагӀа доккха ниӀмат да. Цу ниӀмата вай хам бе беза. ХӀара хӀама мел яьча хана «АлхьамдулиллахӀ» ала деза. Цу яа хӀамаца геттара чӀоагӀа вай сутара хила йиш яц. ХӀана аьлча из цу яа хӀамаца сутара хилар долаш, сутара хилар куц дий, из бусалба наьха куц дац из, дий. ХӀана аьлча Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах, ер хьадис имам Бухарийс, Муслима дийца хьадис да. Элчано йоах: «المسلم يأكل في معى واحد والكافر في سبعة أمعاء». Бусалба саг цхьан гигаца хӀама ювш хургва шоана, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кераста саг ворхӀ гигаца хӀама ювш хургва, кераста саг ворхӀазза дукха хӀама ювш хургва, аьннад вай Элчано. А имам Бухарийс дийца дола риваятагахьа: «أن رجلا كان يأكل أكلا كثيرا فأسلم، فكان يأكل أكلا قليلا، فذكر ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: إن المؤمن يأكل في معى واحد، وإن الكافر يأكل في سبعة أمعاء». Цхьан дийнахьа цхьа саг хиннав, кераста хиннав из. Кераста волча заман чухь геттара чӀоагӀа аппетит йолаш, чӀоагӀа яа хӀама юаш хиннав из. Цу тӀа иман диллад цо, дий. Иман диллача тӀа кӀезига яа хӀама яа ваьннав из. ТӀаккха Элчанга хьоадаьд из. Элчанга иштта цхьа кераста саг вар аьннад цо, дий. Кераста волча заман чухь кӀезига хӀама, дукха хӀама юар цо, чӀоагӀа аппетит яр цун, дий. ХӀанз иман диллад цо, иман диллача тӀехьагӀа цхьа кӀезига яа хӀама яа ваьннав из аьннача тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьажал, бусалба саго цхьан гигаца мара хӀама яац шоана, аьннад. Кераста саго ворхӀ гигаца хӀама ю, аьннад цо, дий. Кераста саго бусалба саго юачул ворхӀазза дукха хӀама ю, аьннад. Из бахьан долаш, геттара чӀоагӀа цу яа хӀамаца сутара хилар дий, из бусалба наьха куц дац. ТӀаккха цул совгӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату, геттара чӀоагӀа кхераме къамаьл дийцад цу хьакъехьа, дий. Вай Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطن، بحسب ابن آدم أكيلات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه، وثلث لشرابه، وثلث لنفسه». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах: Адам тӀехьено моллагӀа волча саго ший гегал могӀа йолча пхьегӀа хьалъюзаргьяц цо, йоах, дий. Ший гегал могӀа йолча пхьегӀа моллагӀа волча саго хьалъюзаргьяц. МоллагӀа волча къонахчо, моллагӀа сага кхоачам бар, цхьа кӀезига цо яа хӀама яале, букъ хьанийсбелла. Хьа букъ хьанийсбелла яа хӀама, кӀезига яа хӀама я из. Из кхоачам бар аьнна, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Геттара чӀоагӀа аппетит йолаш нагахьа санна, геттара чӀоагӀа цу яа хӀамага хьашт долаш из вале нагахьа санна, цо фу де деза, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из ший гаьгги кхаь даькъе юкъе-юкъе, дий. Хьал цхьа дакъа даарах я, цхьа дакъа маларах я, из кхоалагӀа дола дакъа дий, садахьа дита деза цо, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из кхоалагӀа дола дакъа садахьа дита деза цо, дий. ТӀаккха хьажал, укх дунен чухь геттара чӀоагӀа вуза-вуза, цу вузарца яа хӀамаца сакъийда вола саг, кхоана долча къематдийнахьа вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара чӀоагӀа мецвар из хургва, аьннад Элчано. ХӀана аьлча Абу Жухьайфат яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби, дий. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалам, кӀа дукха везаш сахьаби хиннав ер. Цу Абу Жухьайфата йоах: «أكلت ثريدة من خبز ولحم، ثم أتيت النبي فجعلت أتجشأ». Хьажал, дулх дийра аз, маькх йийра аз, дилла Ӏотӏабелар аз, еррига из яа хӀама йиа, вуза-вуза, Даьла Элча волча хьавена вена дӀаинг даьккхар аз, йоах, дий. Даьла Элча волча хьавена вена, кӀалтӀа дӀаинг хьадаьккхад цо, дий. ТӀаккха Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «يا هذا», аьннад цунга, дий. «Ва къонах, كف عن جشائك, хьай дӀаинга юхакхета, ма дахаш дӀаингашта», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فإن أكثر الناس شبعا في الدنيا أكثرهم جوعا يوم القيامة». Укх дунен чу эггара чӀоагӀа вуза-вуза лийна хинна вола саг вий, кхоана долча къематдийнахьа эггара мецавар из хургва хьона, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха укх дунен чу йолча мецаллеи, кхоана долча къематдийнахьа хургйолча моцаллеи башхале я из. Кхоана долча къематдийнахьа хургйолча моцал геттара чӀоагӀа хала хургья. ТӀаккха Даьла Элчан асхьабаш, сахьабаш мишта хиннаб? Элчано, عليه الصلاة والسلام, хьааьнна долаш дола хӀама дий, хьаэцаш хиннад цар, йоах. Из бахьан долаш, فما أكل أبو جحيفة ملء بطنه حتى فارق الدنيا. Ше дунен дӀакъастац, кхалхалца укх Абу Жухьайфатас кхы вузалца хӀама яьяц, Элчано, عليه الصلاة, къамаьл хьадоаладаьчул тӀехьагӀа, йоах. Иштта вай Элчан, عليه الصلاة والسلام, дикача сахьабех хиннав Салманул Фариси. Салманул Фариси цхьан дийнахьа хьоашалгӀа вахав из, йоах. ХьоашалгӀа ваха заман чу яа хӀама яа Ӏохайнав, шийна кхоачашбелла яа хӀама яьяц цо, йоах. Шийна кхоачашбелла яа хӀама яьчул тӀехьагӀа фусам-да геттара чӀоагӀа низ бе болабеннаб: «Ай, ер яа ала хьайна, ай, ер яа ала хьайна, ер кхалла хьайна, хӀанз тахан заман чу мишта оал, ай, хьа Даьла духьа яа ала хьайна», яхаш. Иштта ший низ баьчул тӀехьагӀа: «حسبي», аьннад цо, йоах. Кхоачам болаш да сона, аьннад цо, йоах. Аз яа хӀама я сона кхоачам болаш, хӀана аьлча, سمعت رسول الله, Даьла Элчано оалаш хезад сона: «إن أكثر الناس شبعا في الدنيا أطولهم جوعا يوم القيامة». Укх дунен чу геттара чӀоагӀа биза хинна лийнна болаш бола нах кхоана долча къематдийнахьа эггара меца бараш уж хургба аьнна Элчано оалаш хезад сона, из бахьан долаш кхоачам болаш я сона айса яа хӀама, аьннад Салманул Фарисис. Цул тӀехьагӀа йоах Салманул Фарисис, Элчано аьлар сога: «يا سلمان، الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر». Ер дуне, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, иман дилла сага набахте я хьона ер, кераста сага ялсмале я хьона ер, аьнна. Вай тахан нийса кӀалтӀа даккха гӀерт ер. Ер дуне я вайна ялсмале я, кераста наха я жожагӀате я, ферар, набахте я гӀерт вайна, йоах. Но амма бакъда Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта хьадаьд из къамаьл, йоах. ТӀаккха тахан мел доккха дегӀ долаш ма саг ца хилара, мел дукха ма цо хӀама ца яарах, нагахьа санна Даьлах кхерар, иман цун дегӀага хиннадеце, Веза хинна волча Далла гарга валлахӀи вес йолаш хургвац из. Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу хьакъехьа йоах: «ليؤتين يوم القيامة بالعظيم الطويل الأكول الشروب فلا يزن عند الله جناح بعوضة». Хьал кхоана долча къематдийнахьа, Элчано, عليه الصلاة والسلام, доккха дегӀ долаш, лакха волаш, варста волаш, дукха диа а диа, мана-мана, хьа дукха даар диа а диа, чӀоагӀа аппетит йолаш саг хьавоалавергва, нагахьа санна цун дегӀаца иман хиннадеце, мозе ткъаь масал Далла гарга вес йолаш хургвац, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Из бахьан долаш тахан массадолча оагӀонгахьа ший имана соввоаккхаргвар, ший Даьлах кхерарга соввоаккхаргвар, из оагӀув лораеш соввала гӀерташ хила веза моллагӀа вола бусалба саг, йоах. Джабир бин Ӏабдиллахь яхаш хиннав Даьла Элчан сахьаби, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, дикача сахьабех сахьаби хиннав ер, йоах. Ва Джабир бин Ӏабдиллахьас йоах: цхьан дийнахьа дезал яа хӀама дага эттадар са, йоах. Ваха-ваха базар тӀа дулх ийцийца, цхьан дирхьама дулх ийцийца чувоагӀаш вар ше, йоах. ТӀаккха чувоагӀа заман чухь Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб духьалкхийттар сона, йоах. Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб духьалкхийттача тӀехьа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар шийга, йоах: «قال: ما هذا يا جابر؟» Фу хӀама я, аьлар. Цу тӀормиш дулх хиннад Джабира, йоах. Фу хӀама я, аьлар, хаьттача тӀехьагӀа Джабирас йоах: «قلت: قرم أهلي، قرم أهلي، فابتعت لهم لحما بدرهم». Са дезал дулхага дага эттадар, ваха-ваха базар тӀа цхьан дирхьама дулх ийцад аз, дулх да ер, я Расулаллахь, аьннача тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Джабир ибн Ӏабдуллахьас йоах, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба: «قرم أهلي، قرم أهلي، قرم أهلي». Са дезал дулхага дага эттадар, са дезал дулхага дага эттадар. Иштта Даьла Элча, عليه السلام, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб юха из юхадоаладеш, юхадоаладеш, повторять де волавалар, укх Джабир бега воахаш, цо из даь къамаьлагӀа, цул тӀехьагӀа Джабирас йоах: «حتى تمنيت أن الدرهم سقط مني ولم ألق عمرا». Сов чӀоагӀа из Ӏумара яхар бахьан долаш дагадехадар аз, из дирхьам Ӏодижа-дижа, валлахӀи, дулх ца эцаш, цу Ӏумара валлахӀи духьалкхийттанза валар сона со моттал, Ӏумарас иштта, йоах, бега боахаш къамаьл дар шийна. А Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас хӀана даьд из? Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас даьд, Ӏумар ший геттара чӀоагӀа ший дегӀа дуне дита-дита, ший дегӀа чӀоагӀа тидам беш хиннав Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. Массадолча хӀаманагӀа бусалба нах дуаш дола даар мара дуаш хиннавац Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. ХӀана аьлча, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб волча заман чу геттара йокъал этта хиннай, йокъал этта-этта, хьаяа яа хӀама йоацаш бусалба нах биса хиннаб. ТӀаккха цу заман чу Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб паччахь ва. ХӀаьта Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб паччахь воллашехьа, хьал цун аьттув ба, дӀакхайда-кхайда шийна ловр яа аьттув боллашехьа, бусалба нах юаш йола яа хӀама мара юаш хиннавац Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб. ХӀаьта сов чӀоагӀа цхьан дийнахьа мецвенна, чураш Ӏеха йолаеннай Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Фу аьннад? Ший дегӀага аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас: «قرقري أو لا تقرقري، والله لا تذوقي الطعام حتى يشبع أطفال المسلمين». Хьажал, Ӏеха мукъа йиш йо, ца Ӏеха мукъа йиш йо, бусалба наьха бераш яа хӀамах диззалцал яа хӀама бӀаргагургьяц хьона, аьннад Ӏумар ибн аль-ХаттӀабас. Иштта Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб цу яа хӀамах юхакхийтта хиннав. ТӀаккха из ниӀмат эцар дий, из ниӀмат эцар, геттара чӀоагӀа из роскошь яхаш дола хӀама, из бусалба наха тоам болаш хӀама дац из, дий. Цхьан заман чухь Йеменера тоаба енай вай Элча волча. Вай Элча волча хьавена, хьаена, ена из Йеменера тоаба, Элчанца иман диллад цу тоабано. Иман дилла из тоаба дӀайодача хана вай Элчанга аьннад цу тоабано: иштта тхона Къуръан хьеха, тхона дин хьеха, дин хьалхадаккха цхьа саг хьавайта валара аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, МуӀаз ибн Джабал яхаш хиннав Даьла Элчан дикача сахьабех. Е МуӀаз ибн Джабал Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьаьналли хьарами ший уммата эггара тӀехьа дика ховш вар аьнна белгалваьккхачарех хиннав ден. ТӀаккха вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу тоабанца МуӀаз ибн Джабал дӀавахийтав. Но дӀаводача хана Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, МуӀаз ибн Джабалга аьннад: «إياك والتنعم». Хьажал, ниӀмат эцара лоралела. Роскоши, цу роскоша лоралела, аьннад Элчано. «فإن عباد الله ليسوا بالمتنعمين». ХӀана аьлча, боккъонца болаш бола Даьла лай бий, уж ниӀмат эцаш хургбац цунна, цу ниӀматаца сакъердаш хургбац цунна. Из роскошь яхаш дола хӀама дий, цу хӀамаца сакъердаш хургбац цунна, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Геттара чӀоагӀа вай ладувгӀа дезаш, вай геттара чӀоагӀа тидам безаш цхьаькха къамаьл да Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийца, геттара чӀоагӀа кхераме къамаьл да. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах: «سيكون رجال من أمتي يأكلون ألوان الطعام ويشربون ألوان الشراب ويلبسون ألوان الثياب ويتشدقون في الكلام، أولئك شرار أمتي». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший умматах хургба йоах башха-башха даараш дуаш бола къонахий, башха-башха малараш мелаш, башха-башха духараш дуаш, доккхий къамаьлаш деш. Хьал уж нах, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммата эггара воагӀа бараш уж ба шоана, йоах. ТӀаккха геттара чӀоагӀа вай ладувгӀа дезаш хьадис да из. Кхыдола хьадисагахьа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «شرار أمتي الذين ولدوا في النعيم وغذوا به، يأكلون من الطعام ألوانا ويتشدقون في الكلام». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший уммата эггара воагӀа бараш мала бараш ба аьнна аьлча, ниӀмат чу хьа а баь, ниӀмат чу хьа а кхийна, цул тӀехьагӀа башха-башха даараш дуаш, доккхий къамаьлаш деш, уж ший умматах бар, ший уммата эггара воагӀа бараш ба аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха царех хиларах лорадала деза вай. Веза хинна волча Дала вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ер дуне сенах тардаьд аьнначул тӀехьагӀа, моллагӀа хӀама йиъ а, из хӀама кийра чакхъяьнначул тӀехьагӀа, из дегӀа дӀакъаст из. Из дегӀа дӀакъаьстачул тӀехьагӀа нажас йолаш бӀеха хӀама хул цунах, йоах. Цунах тардаьд вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀана аьлча вай Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن مطعم ابن آدم جعل مثلا للدنيا، وإن قزحه وملحه فانظر إلى ماذا يصير». Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, яа хӀама йий, геттара чӀоагӀа, йоах, тух тийхира, приправаш де, геттара чӀоагӀа кийчъю из, йоах, кхехкае, юаш хана чам болаш хул из. Но из яача тӀа сенга еза хьажал из, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из дегӀаца дӀакъаьстача тӀа сенга еза хьажал из, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нажасага еза из, во хьаж йоагӀаш, нажасага еза из, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш, ер дуне дий, тахан вай дуаш хана чам болаш дале, тӀехьа белхар геттара чӀоагӀа ирча я дунен. Цул совгӀа вай Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, сахьаби хиннав Захьак. Захьак ибн Суфьян яхаш хиннав ер. Цунга Элчано цхьан дийнахьа хаьттад: «يا ضحاك، ما طعامك؟» Фуд хьа даар, аьнна хаьттад цунга. Фуд хьа дуаш дар, аьнна. Цу Захьака: «يا رسول الله، اللحم واللبن». Дулхи шури, аьннад цо. Хьал, дулхалли шуралли чам болаш хӀама хургдий? Из дулх, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «اللحم سيد الطعام», аьннад, йоах. Из дулх массадолча даарий аьла да из, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из массадолча даарий аьла долаш, из дулхи шури да са даар, аьнначул тӀехьагӀа цул хоза, цул чам болаш хӀама хьайоагӀаргьяц, йоах. Цул тӀехьагӀа аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ثم يصير إلى ماذا؟» Ӏа иштта аьлча, тӀаккха сенга дерза, аьнна, хаьттад вай Элчано Захьакага, йоах. ТӀаккха цу Захьако: «يا رسول الله, хьона ма хой из сенга дерза, нажасага дерза, бӀеха хьаж йоагӀаш, нажас хьахул цо», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فإن الله تعالى ضرب ما يخرج من ابن آدم مثلا للدنيا». Из хьа дегӀаца дӀакъасташ нажас дий, цо масал даьд укх дунен, аьннад вай Элчано, Ӏалайхи ссалату, Веза хинна волча Дала, йоах. ТӀаккха тахан ер дуне дий хьона, тахан вайна чам болаш дале а, цун тӀехьа белхар геттара чӀоагӀа ирча я, Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бӀеха я. Веза хинна волча Дала вай эггара хьалха хьанал долаш дола рузкъа, цул тӀехьагӀа рузкъа диача тӀехьагӀа, яа хӀама яача тӀехьагӀа вай дегӀамаш Ӏибадата чӀоагӀде долаш я, вай дегӀамаш лораде, вай гаргара нах, бусалба дин, бусалба нах, дӀа моастагӀа лорабе аьнна, вай дегӀамаш чӀоагӀде долаш я, яа хӀама яар, из яа хӀама яарах рузкъа лолда вайна, хьарам хӀамаш дӀа лорадолда вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب الأليم، وغفر الله لي ولكم، وهو الغفور الرحيم.